Bankada KHUNTO husu governu atu konstrui prizaun foun iha Oe-Berik, Same. Liuhusi plenária Parlamentu Nasionál ne'ebé hala'o iha Tersa ne'e, bankada KHUNTO husu governu atu konstrui prizaun foun iha Oe-Berik, postu administrativu Same, munisípiu Manufahi, atu nune'e bele iha espasu sufisiente hodi akumula prizioneiru sira. Bankada KHUNTO mós ezije Ministériu Justisa atu aloka orsamentu ba konstrusaun prizaun foun ne'e hodi hahú konstrusaun. O mais importante é que eu resuma as recomendações ao nono governo constitucional. Ouça o nosso resumo das recomendações do número 1 até 6. Para concluir a nossa justificação, reportamos especialmente a informação ao Ministério da Justiça. Por favor, coloque o orçamento para construir esta nova prisão em Oe-Berik, Same, local da antiga prisão portuguesa. O Ministério da Justiça deve ter mais estratégias, consolidar e fazer mais aproximações concretas com o Governo Central por meio do Conselho de Ministros a realizar este sonho com um nobre objetivo e é construir esta nova prisão para poder ajudar os três prisões como Covalima, Gleno, Dili e Becora. Acreditamos que o governo verá a realidade dessas prisões e o governo ouvirá a nossa voz da Casa Magna. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár hateten, governu fó atensaun ba asuntu ne'e, maibé asuntu ne'e sei haruka ba ministériu relevante hodi fó resposta ne'ebé detalla. Posição do governo, especialmente em relação com o programa governo em setor justiça, que define claramente sobre o que o nono governo vai desenvolver durante 5 anos no setor justiça. Inclui o que já dizer através da intervenção do senhor deputado António Verdial sobre a possibilidade de aumento de infraestruturas de comarcas em território nacional. Portanto, a resposta, a declaração política em tudo vai enviar ao Ministério da Justiça e outras instituições relevantes com o setor justiça para depois ter uma resposta mais concreta e detalhe. Rekorda katak asuntu kona-ba konstrusaun prizaun foun iha Oe-Berik ne'e, reprezentante povu levanta beibeik iha uma fukun Parlamentu Nasionál, maibé to'o agora seidauk iha resposta. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.